Yakarwi thangsine haide nwng asukba nini hamjakma paikha bogui thangbai ke nwng o kokborok je nwng samani lebni bagui hamjago hinai asuk sirapsa jorani bagui khe tagai hamjak nwng time pass khainani bagui da o tabo khe alka borok mankhata abani yakar thangsinai thangdi yakon hamche borok no kuno jabardast khaina rakmaya belai kheno nono hambai mariu tamni hinke ano logiri mani bagui sirapsa pharo ano hamjakmani bagui angbai jora riwi kok samani bagui tei abon silai phano kotor kok hambai belai kheno ani bakhabai thungmani bagui ano time pass khaimani bagui te ano sashu yakar kalangmani bagui te thaija thani kok khana de ningano khlaima haikino kebono ta khlaidi nang hammangla gulo abo angni ni kahamni bagui saw fiaba angle nono kui bakhabai hamjago kubi kong saw ang nono hamjakma hainyono asiki hamjaknai madi mano naide fiaba mangkha hinke o borok no kubi bakhabai hamjakdi ano khlaima haita khlaidi asungno po thang mangkha nang nini bagui dogolam khlokjak te ano ulo o filipano ta na shiksidi aba haiche samung ta khlaidi amsungno po goodbye.